Gel Ceren gel. Aslan parçasından efsane sesler çıkıyor. Güzel kötüsü yok. Baba, inanılmaz kükrüyorsun. Hem horlaman var, hem uyku apnen var. Uyku apnesine nefesini tutuyorsun. Nefes almıyorsun uyurken. Bu yüzden sabah yorgun kalkıyorsun, gün içi uyuklama oluyor, araba sürerken uykun geliyor. Bu nereden kaynaklanıyor? Bölgeler, burun bölgesi. Burnunda sorun var, cepte. 2, damak bölgesi. Küçük dil, bademcik, yumuşak damak. Anladın mı? Dilin arkası, yukarısı damak. Şimdi 3. bölgeye bakmamız lazım. 3. bölge en aşağısı, dil kökü. Şimdi ben oraya endoskopla bakacağım. Eğer orası iyiyse o zaman ameliyat olarak bunlardan kurtulabiliriz. Eğer dil kökün çok sorunlu ise maske kullanması gerekir, sipap tedavisi. Şimdi bunu ayrımı yapmanın en güzel yolu endoskopik muayenedir.